Hi. Tu hun a Preach and Teach toh kisai houlimna sau lou nei thei nawn dia i om man a kipahhuai sa hi. Hichibang hun hoih hon pia i biak Pathian tung a kipahthu i gen masa a. Huan a, hichibang ngaihkhiatna ding a hun na hon piak ziakin na tung a leng kipahthu kon gen ahi. Tu hun in a sau lou in houlim le chia ka hon tel ahihleh hotdamna toh kisai. Hotdamna kichi bangchi mu ding? Hotdamna hi a poimoh mahmah, himahleh mihingte hi ei leh ei kihondam thei i hi kei hi. I Toupa Jesu Khrist, Pathian Tapa, Pathian in itlouhna eite adin hon sawl a, khovel ah i khelhnate ziak a mangthang ding, si mai ding a i om lai in a, a Tapa tungtawn in Pathian in eite adin a hotdamna lunggel thilgel a hon pia a. I hampha mahmah, kipahhuai sa hi. Huai pen ei mihingten bangchi a sang ding i hiam chih hi sau lou kikum ding hi. Huai ding in a kalbi poimoh mahmah guk i gen ut a. Huaite lak a a khatna ahihleh zakna ahi. Zakna. Romte bung 10 tang 14 ah bang a gen a i chih leh, ahihleh a gintak louhpi uh bangchi'n a sam ding ua, a zak ngeilouhpi uh bangchi'n a gingta ding ua, chi'n a dotna ana bawl ahi. I zak khak ngeilouh kigingta theilou ahi. Huaiziakin a thu i zak chiangin a gintak huai hia, gintak huai lou hia chih i lungsim a khensatna i la thei ahi. Huaiziakin a zakna hi a poimoh masa ahi. Tang 17na, huchiin ginna tuh zakna ziakin a hong om a chi ahi. Ginna tuh zakna ziakin a hong om ahi. Huaiziak ginna i neih theihna din a Khrist tanchinhoih thu kigen i zak poimoh mahmah hi ahi. I Toupa Jesu Khrist in a Matthai bung 7na, tang 24 apan 27 ah, mipil suangpi tunga inn lam leh mihai piaunel tunga inn lam a gentehna a om ahi. Huai a tuh bangchi hiam i chih leh, hiai ka thugen za a zuite a chi ahi. Huaiziak a zakna a masa hi chih hi i gen ut dan ahi. Hotdamna i ngah theihna ding in a Laisiangthou thu kigente, kigelhkhete i sim, i zak a poimoh masa hi. Huaiziakin Laisiangthou a kigen thute i zak a, huai pansan a, a kalbi nihna i lut poimoh ahi. Huai tuh kalbi nihna bang hiam i chih leh ginna ahi. Ginna hi a poimoh mahmah mai ahi. Hebru bung 11 tang 6na in a, himahleh ginna louin Pathian kipahsak theih vual ahi kei, ana chi a. I Bible let masakte ah, Pathian pahtak lam mi hih vual ahi kei, ana chi ahi. Ahihleh bang ahia i gintak ding? I gintak ding pen tuh Pathian om ahi, a zong mite'n mu ahi chih hi i gintak poimoh mahmah hi chi ahi. Khatna ah, zakna a poimoh a, i thu zakte i gintak a, huai i gintak tuh bang hiam chih Pathian om ahi, eite hon hondam thei om ahi chih hi i theih a, huaite tungtawn a amah a zong mite hi, huaite apan a Pathian kisel lou, a zong mite lohchingsak zel pa hi chih hi i theih ding poimoh mahmah hi. A thumna i lut suk pah ding a, kisikna, i khelhnate i kisik poimoh nawn ahi. Huai ding in a Nasepte bung 2 tang 38 bang a leng khelhnate kisik ding thu Peter in ana gen a. Luka bung 13, Luka bung 13 tang 1 apan tang 5na na et uleh, Galili mite a hon gen ding a, huai a tuh Pilat in a sisan uh kithoihna toh a hel thu na mu ding a. Huan a mi 18 Siloam inn sangin a delhlup, a thahte tungtang i mu ding ahi. Hiaite tungtang a genna, amau vangsiatna tuakte sangin na hoih zaw tuan ua hia, chi'n a ana gen a. Hiai a i Toupa Jesu Khrist kampau bang hiam i chih leh, nou leng na kisik kei uleh na mangthang ding uh, chi ahi. Kisikna poimoh ahi. Eite midangte sa hoih zaw bik leh ki hilou. Eite midangte sang a tungnung zaw leng hilou. Pathian mitmuh a kibang i hihna hi. Eite leng kisiamtangsak nuam a, ei leh ei hotdamna kiphe thei bang a kingaihtuah, i kidiksak velval pen diklou in a Pathian in, noute leng na kisik ding uh ahi, na kisik kei uleh mangthang vek ding na hi uh, hon chi veve ahi chih hi i thei ding ahi. Zakna a poimoh a, i gintak ding a poimoh nawn a, huan a i gintak ban a i kisik ding Pathian in deih ahi chih hi i gen ahi. A lina ding a poimoh mahmah ahihleh gupna ahi. Gupna. Romte bung 10 tang 9-na ah, na kam a Toupa Jesu na gup ahihkeileh na puankhiak a, Pathian in amah misite lak a kipan a kaithou chih na lungtang a na gintak leh hotdam in na om ding, a chi ahi. Kum zabi khatna hun lai in a, Toupa Jesu Khrist han apan vualzou a thou ahi chih nungzuite'n a gen tung hun lai bang un hi, mite'n gintak haksa sa mahmah di ahi. Huchih lai in leng nungzuite'n tuh ana gen teitei uhi. Toupa Jesu Khrist kampau Matthai bung 10 tang 32-na ah bang om hiam? Mite mai a hon gum peuhmah ka Pa van a om mai a ka gum ding, a chi ahi. Tang 33-na i et suk nawn leh, mite mai a hon gum lou peuhmah ka Pa van a om mai a ka gum kei ding, chi ahi. Toupa Jesu Khrist i zumpih ding ahi kei a, mite mai a puangkhia in a i gum ngam ding hi ahi chih hi i kalbi lina ahi. Zakna, gintakna, kisikna leh gupna a poimoh ahi. Hiaite tengteng i sepsuah theihna, a langtang a i lahkhiat theihnate lak a poimoh mahmah ahihleh, kalbi ngana, huai tuh baptisma ahi. Baptisma kichi Greek pau apan kilasawn ahi a, baptizo chih apan ahi. Huai tuh phummang diahtum chihna hi ahi chih i gen masa nuam ahi. Hiai i na etsak i Toupa Jesu Khrist hong si a vui a omna a thohnawnna hi. Romte bung 6 tang 1 apan sim suk lechin, huai ah a etsak kichian takin a, a hon lak hi ahi. Awle, hiai baptisma kha Matthai ah leng gen in a, ana om a, huai ah tuh Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou min a baptisma tan ding a om ahi. Marka bung 16 tang 16 i gen ding a, huai ah tuh bang gen hiam i chih leh, a gingta a baptisma tang, a gingta a kituiphum tuh hotdam in a om ding a chi ahi. Hiai ah den lam a i gen masak penpen ginna maw. Zakna ziak a ginna hong om. Kuapeuh a gingta a baptisma tang. Hiaite hi kizui vek ahi chih hi i theih ding a deihhuai sa hi. Nasepte bung 2 tang 38 ah bang gen hiam i chih leh, Israel, Juda mipite mai ah Peter in a, na khelhnate uh ngaihdam ahih theihna ding kisik unla Jesu Khrist min in baptisma tang un, a chi ahi. Hiai ah Peter in a baptisma tang dingte kiang ah a thupiak tuh Jesu Khrist min a a tan ding uh. Bangchi baptis di hi zolou in a, kuate'n bangchi dan a tang ding uh, i Toupa Jesu Khrist min in a. Min in a i chih chiang in a, a thuneihna in a, a thupiak bang in a chihna toh leng kibang ahi, chih i gen nuam ahi. Nasepte bung 8-na, tang 36 apan 38 na et uleh, Philip leh Ethiopia michilgeh kihoulimna na mu ding ua. Khualzin lai himahleh, hiai ah tui om ve leh, baptisma, tuiphumna ka tanna ding bangin hon dal hiam ana chih lai in a, bang gen hiam i chih leh, Philip in a, Kha Siangthou pi a om Philip in a, na lungtang tengteng a na gintak leh na hi thei, a chi hi. Na lungtang tengteng na gintak leh, zakna ginna maw. Lungtang tengteng a ging thei leh chu kisik pha, ana zui khalou ahihdante hon thei chian chihna hi a. Huai zoh in a bang a gen a leh, Philip in a, huai a gen nung in a, Ethiopia michilgeh chih a om pa in a bang gen hiam chih leh, ka gingta, chi hi. Ka gingta a chih theih tuh bang hiam chih leh, lungtang tengteng a Jesu Khrist Pathian ta ahi a gintakna a gum a puangkhia hi. Zakna, ginna, kisikna, gupna chihte tengteng hiai mun ah a hon zou a, huchiin a baptisma tuiphumna a hon tang ahi chih hi i Laisiangthou a i muhdan ahi. Huaiziakin hiaite hi phelkhap hiam, lakkhen hiam theih ahi kei a, a kizui detdet ahi. Tuni'n nang Pathian thu za khin na hih leh, i kalbi khatna zou khin na hi. Ahihleh, ginna na nei hia leh, Pathian a om chih gingta mi hi din ka hon gingta hi. Gingta nailou na hih leh i gintak ngeingei ding Laisiangthou hon sinsak ahi chih hi i theih din ka deih ahi. Huaiziakin a, za khin na hih a, gingta khin na hih zawk mahleh, tuni'n a va bulpat thak kul lou in a, a kalbi thumna, na khelhnate na kisik ta hiam? Na khelhnate ngaihdamna dingin na lungsim na khek ta hiam? Khek na sawm hiam? Chih hi tuni'n a i kidong nuam ahi. Lungsim khek khin na hih leh kipahhuai lua. Kalbi lina ah i lut suk ding a, gupna. Mite mai ah Toupa na gum ngamna hiam? Mite mai ah amah na puang khe ngamna hiam? Huai tan leng zou lai na hih leh kipahhuai mahmah. Tuiphumna na na ngah ta hiam? Tuiphumna na na ngah nai kei leh hiai pen poimoh mahmah. Tuiphumna na ngah tak a ahih leh, i kalbi gukna i chih a poimoh nawn a. Kilakna bung 2 tang 10 ah bang gen hiam i chih leh, Kilakna bung 2 tang 10 in a, na thuak pah dingte kihta kei in, chi'n a hon gen masa hi. Na sim suak tou leh a tawpna ah, sihpha a ginom in om in, huchiin hinna lallukhu ka hon pe ding a chi hi. Sihpha a ginom ding. Kalbi i gen suk a, a gukna ahih leh sihpha a, tawntung a Pathian a dek ginom. Huai hi poimoh hi ahi. Zia phit ding hiam, ahihkeileh taisan zualzual ding chilou in a, sih tan dong a, sihna ding mun na tan a leng, amah i gup ngam ngai hi, chih hi i gen nop dan ahi a. Laisiangthou thu i gente Pathian in tan a vual hon zawl hen la. Laisiangthou thu na za ta hiam? Na zak kei leh bangchi zak thei di chih ngaihtuah in. Laisiangthou sim tungtawn in leng na za thei a, mite kihilhsak tungtawn in leng, thugen tungtawn in leng na za thei ahi. Ahihleh, za ta na hih leh, na Laisiangthou zakte na gingta hia? Na gintak leh na kisik hia? Mite mai ah na gum ngam diam? Huai na gumna na puankhiat theihna dingin a kituiphumna, na khelhnate ngaihdamna dingin a, tuni'n a na tang ta hiam? Na tan nai kei leh tang din i kisa a. Tang khin na hih leh, i kalbi gukna ginom a sihpha na om ding ahi a. A tang nailou na hih leh, tuni'n a, hiai tuiphumna tang ngeingei dingin a, i Toupa Jesu Khrist min in a ka hon ngen a, huchiin a Khristian hinkhua i zang ding a, i hon zatna tungtawn in a, ginom takin i om tung ding ahi. Huchiin a, van vualzawlnate tang thei dingin, i sih nu tan dong a hing thei dingin a Pathian in a, hon ompih ding ahi, chih hi i gen ahi. Awle, preach and teach hun saulou zangkhawm thei om man in a kipahhuai sa, maban a leng Laisiangthou thute hiai tungtawn a houlim zel ding hi. Om nuam phot ni le.